Allô? Allô? Erega ya nimero iracamwo n'ivyo koko bya nyabyo. Aha mpamagaye hoba ari kuri kizimyamwoto? Ego, mwifuza ko tubafasha iki? Oya, ntaco ngomba ko mufasha, ahubwo nagomba kubaramutsa n'ukuri. Hano hahamagara abantu bahuye n'ibibazo by'impanuka z'umuriro. Coba arico kibazo ufise canke n'ibindi? Oya, ndabizi, ariko ni ukuri je navuze ati reka ndaguhamagare by'ukuri ndababaze ko mwaba mumeze neza. None ndakubaze ko numva uri umuntu w'umushinga nawe, urafise umukenyezi? Ego. Yo, none umukenyezi n'abana barakomeye? Urabandamukiriza ntuzi, ni ukuri mudufashe igikorwa ciza ciza cane. Murakoze gushima, ariko ikindi gihe uzohamagare ari uko ufise ico tubwira. Oya, ni ukuri ntugende hewe. Madamu. Sa? Ego, turumva ko muri abantu beza kandi ugize neza no kudukeza, ariko uwo ni umwanya w'akazi, dutegerezwa gutunganiriza abandi. Mugize neza, murakoze. Yo, oya, ni ukuri mushingana, ni ukuri sindi ishavu, tube turaganira, tube turatera ryarenga. Ego, ni ukuri urazi kungena ibikorwa mudukorera biduhimbara rwose. Ni ukuri muraheza mukabanguka rwose, mukavuza nyine amasoneri menshi no mwibarabara, abantu bose bakegerayo, ni ukuri mugashika ku mwanya. Je ni ukuri numva nobashimira rwose, ni ukuri numva coba turaganira. None ndakubaze, harya kizimyamoto burya kirafise amafire? Madamu, uriko urabangamira cane igisata kijejwe gukinga amasanganya aturutse ku muriro. Oya, ni ukuri mushingana, none ga mushingana, none jewe ndi mubi, Jewe nari ndabahamagaye kugira ngo ndababaze uko mumeze, uko mwiriwe, amakuru yo ngaho kuri kizimyamwoto. None vy'ukuri twokwama tubahamagara ari uko ibibazo bibaye ibibazo, umuriro wadutse? Oya, ni ukuri reka tubaramutse, tuze turaganira, tumenye situation yo ngaho onye aho muri, aho muherereye. Ego, ni ukuri. Allô, kizimyamwoto we? Oya, ni ukuri none uciye ukupa. Ariko abantu b'iki gihe kweri babaye gute? Jewe naguze amayinite nduzuza mw'itelefone, none siko nguyu ni wankupiye. Nukuri kose none bakizi mana, none kizimyamwoto yabaye gute? Erega vya bintu birakomeye, biraho birega. Cyakora ndumiwe, reka nihamagarire ubundi shaha.